Tumben lu krik sendirian. Iya nih, Yang lain pada kemana? Belum pada datang. Lah, buset deh. Coba lu telepon deh, Jam. Oh iya, gua tunggu dulu deh. Ya, kagak diangkat lagi, Krik. Nggak diangkat. Iya. Lagi di jalan kali, ntar Iya. nyampe dia kemari. Udah, apa-apa, kita tunggu aja. Iya dah. Eh, Jam, Apaan? Ngomong-ngomong gue pengen nanya nih sama lu. Nanya apaan? Ini lu begini dari dulu emang gede badan lu? Lah iya. Oh. Dulu nih, Krik, waktu lahir nih, berat gua itu 5,6 kilogram. Pusing deh. Baru lahir 5,6 jam. Iya. Gede amat. Iya, kata emak gua, prematur. Prematur segitu. Iya. Wah, salah kayak tuh. Iya, ukuran gajah. Kalau tahu begitu mah Jam, Nah. nama lu jangan Nijam. Terus? Agus. Agus. Lah iya, Apaan tuh? anak gajah usia sebulan. Lu bisa aja gajah-gajah mulu. Kri, lu dengerin nih. Kota Jakarta dulu dijajah. Banyak pahlawan yang pada mati. Biar kata nih, badan gua segede gajah. Banyak perawan yang jatuh hati. Ya, laguan. Aduh, sama kaset kusut itu mah. Nah, mengapa? Jam, lu dengerin. Apaan tuh? Banyak pahlawan pada mati. Nah, terus? Pahlawan mati dibunuh sama penjajah. Oh, Emang banyak perawan pada jatuh hati. iya. Tapi itu perawan pasti anak gajah. Ah, lu ngomong gajah mulu lu. Ya nggak ada ngomongan lain aja. Iya, waduh pada kemana sih nih? Tahu nih. Gue mana coba gorengan lagi. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wah, ini dia ini ya. Bang. Puun padi, puun sagu. Puun pare tumbuh di pematang. Dari tadi gua tunggu-tunggu, gua kira pada kamu datang. Ah. Oh gitu. Ajak mertua pergi berobat. Nah, lu cakep. Naik bis ke Pademangan. Kita berdua emang terlambat. Ah. Maklum, habis kondangan. Kondangan. Lu kalau kondangan, Bang, ngajak orang biar bener nggak apa? Apa dua? Iya. Cuma dua. Nah itu habis pakai celana sobek, pakai kaos, kondangan apa kondangan itu? Gak sama sopan ya? Iya. Ya kondangan babak. Gue cuma numpang makan. Buset. Ngegaris mulu. Dari dulu emang begitu lu. Biarin ntar badan lu kayak ninja mau lu. Kok gua dibawa-bawa? Habis lu daun gede. Ri, lu ngomong kate-kate aja. Di pohon pepaya ada ular kadut. Badannya sakit habis dipukul. Biar kate nih ya, badan gua gendut, gua makannya dikit. Kenapanya sebakul? Bakul masih sedikit Jam. Hah? Sedandang lu makan. Lah buset, kebanyakan dong ah. Begah. Lah Jam, gue perhatiin lu semenjak punya bini jadi subur badan lu. Lah emang lu kata. Berarti bini lu tuh gagal ngurusin lu. Lah, gagal bagaimana, Pak? Lah, buktinya nih ya, baju aye ya dicuciin. Iya. Ayo makan nih, dimasakin. Segala-galanya dikerjain sama dia. Gagalnya di mana? Ah, iya nggak? Iya. Gagal ngurusin lu. Nah badan lu tambah melar. Itu sih bukan gagal ngurusin, kedemenan. Jam, Jam, gue curiga sama lu nih. Kayaknya waktu pacaran bini lu pelet ya. Lu kok ngomong jangan sembarangan, Pis. Bebay lu kalau ngomong. Pis, nonton dangdut di Kali Pasir. Naik sepeda bersama kawan. Badan gua gendut nih, dari dulu banyak yang naksir. Dari janda sampai perawan. Gak mungkin gua pakai pelet. Laguan banyak yang naksir Jam, Jam. Jam, makan bakwan jatuh ke pasir. Itu bakwan dari Ma Ija. Nah, terus? Emang banyak sih perawan yang naksir. Itu perawan tapinya anak gajah. Nggak apa-apa. Ah, berkata gua anak gajah, itu bang elu, Pis. Hah? Pis, lu dengerin nih. Minum sukutang di waktu malam. Ke Muara Karang membawa buku. Lu ganteng, ngaku-ngaku mirip bintang film. Sampai sekarang lu kagak laku-laku, gua lihat. Iya. Dia mah mana berani begitu, lemah dia Jam. Sampai hari gini nggak pernah bawa gandengan. Iya. Ada truk aja bawa gandengan, masa lu kagak? Malu dong. Masa gua kudu nunjukin ke lu sih Jam? Lah bukti dong, kudu. Ini buktinya Jam. Apaan? Beli buah namanya duku buat kawan di Kodamar. Wah, terus? Jam, bukannya gua kagak laku-laku. No, perawan banyak yang minta gua lamar. Lagu. Lagu, lagu. Pes, jujur aja, gua sih percaya yang ngomongin, iya. Punya kawan, rumahnya di Kodamar. Bawain bakwan, ambil daging semur. Itu perawan emang minta dilamar. Gue yakin itu perawan pasti udah berumur. Makan tuh nenek-nenek. Cedot, kengot, eh. Sedot, ubun-ubunnya sedot. Ah, enggak, asik, enggak. Gue balik. Lah, Ya, lu mah begitu, ambak. Iyalah. Ngomong gitu, ah bercandanya ya nggak ambak peran apa ayo. Lalu gimana nih gorengan mau kagak lo? Udah buat lo biar lo tambah gede kayak gajah, gajah, gajah. Swek lo. Gua bukan gajah, gua anjing laut.